kemarin itu ceritanya adalah kita itu nongkrong untuk ngomongin hari ini ke Malang. Terus kayak besok jam 7 ya, awas ya lu ya nggak bangun, awas lu nggak bangun, dan semuanya jam 3 baru pada tidur. Waktu Indonesia bagian deg-degan guys, kita lagi drama. Kalian bosen gak sih? Ini udah vlog berapa menit kita di background pink, pink, dan pink. Kita kayak anak kembar anjir. Gue lo tadinya kalau gue nggak pakai face ini definisi sama. Kita bikin TikTok aja ya. Ayo. Sebelum jalan-jalan ya berdoa semoga mendapatkan ide yang cemerlang untuk izin ke asrama ya. Amin. Amin, berdoa mulai. Jam 12 lewat 10. Bener-bener siang bolong. Terus sampai di sini. Di mana? Gue nggak tahu ini di mana. Macet berarti kita baru sampai macet jam segini. Apa Anda? Tiba-tiba ketawa nggak jelas. Ya daripada tiba-tiba nangis makin bingung lagi kan lu nanti. Ya lu aneh. Ya apakah tiba-tiba gue pulang lu makin marah lagi nanti. Oh jelas. Oh jelas. Ya gue nanti balik naik kereta sendiri aja. Anterin ke stasiun tapi. Lihat guys kelakuannya. Cause I can't do these long drives sitting in the backseat thinking about that one night when the world caught fire, baby. Then your eyes brightened up this dark scene. You told me I would be fine, I called you a lie. Gue kelilipan ganteng gitu. Terus terus gue kucek aja mata gue. Lupa ada eyeshadownya. Tinggal sebelah. Gak bisa langsung pulang yuk. Ya gue capek banget sumpah. Tapi ini perkebunan kentang tau. Gua. Hah? Mas-masan. Ya lihat lah jalanannya tuh. Kita jalan di situ guys. Terus tiba-tiba kita isu ini. Lebih bagus gak sih? Ya lo beri gue keselamatan di setir dan akrim. Gue udah paling aman bawa motor. Ya kok aman kok, aman. Cause I can't do these long drives sitting in the backseat thinking about that one night when the world caught fire. Nah, sekarang kita ngapain? Kita lagi foto di depan gedung pajak. Ini pria 1, ini pria 2, ini wanita 1. Aku mah jembatan aja sih. Anjir. Kurang ajar nih orang-orang. Mereka berdua gentle sekali. Kita bantuin. Gak mau. Iya. Gue tuh gak bawa apa-apa. Kita kan membangun tenda. Kita tuh mau bantuin tapi nggak boleh. Mereka berdua itu jahat. Coba dong. Tadi nggak boleh. Lihat mereka gaya banget. Mau main rumah hantu. Padahal yang ngajakin lo penakut. Lu di belakang gua dah. Oke. Lu udah ngikutin. Ini nggak takut. Yang belakang takut juga ya. Harusnya jangan takut. Belakang dong. Belakang.
Ayolah. Ayo masuk. Kita keluar. Enggak, tadi nggak bisa. Late night telephone, calling all the wallflowers I know. Arya cuci muka pakai apa? Iklan. Baik semua dimanapun nggak berada. endorse. Oh bukan. Kebanyakan Loh, boy. iya kah? Kayak itu cuma segini aja. Gua kan orang kaya. Iya nggak gitu. Oh. Iya. Kita juga orang kaya ya. Amin. Amin. Kayak monyet. Lu kayak babi. Tapi setidaknya babi mahal. Lebih mahal nih haram. Loh, monyet juga. Lu enggak. Enggak seharam babi. Monyet masih ada lucu-lucunya lah kadang. Babi. Goblok ah. Ya, gitu. Ayo. Goblok. Lu mandi. Basah sa badan-badan. Kayak ngaca. Lu enggak kedinginan. Ngaca. Jaket. Yuk. Ayo. Pakai topi ya. Ini lo bocah main. Transisi. Musik kali. Kita lagi Ayo. nge-camp. Halo semuanya. Ini hidup dan mati saya di sini. Jika saya Alay selamat banget. ya saya tidak saya akan kenapa-napa. Jika saya tidak selamat ya mohon maaf, saya bakal terkena SP1 dari asrama saya. Semoga selamat ya. Jadi gini ya. Oke gitu. Belum, cowok. Semoga enggak SP1, SP. We're only getting older, baby. And I've been thinking about it lately. Does it ever drive? Good morning, bro. Sayang tadi tidur lagi. Kita akan memasak mie. In my mind, I see what I wanna see. And if it goes wrong, I think I'll never be the same. But I know it's only make believe. Guys, kita lagi habis nyuci selendang. We don't even have to try. It's always a good time. It's always a good time. We don't even have to try. It's always a good time. Makanya jadi tinggi-tinggi. Dilarang turun ke sungai. Larangan adalah perintah. Saya bocil. Enggak lawan enggak imbang. Bocil. Cari makanan apa? Oke guys, kita habis berenang. Ya. Arah luar deket sih. Deket nggak? Sampai luar. Sampai luar. Bocil tuh banyak tiga. Astagfirullahaladzim. Tunjukkan.